Khubor Sngewlem jong Nongsan Hima. Ka Khubor ka basngosi hakini kisngi kalawan hakajing kasem kumjo hakirilum jantia haka ba uba sing Mulieh kumuway niki MLA barim ka Sarkar Meghalaya ulai sendat yakni ka pertaishong basa haka shipau tereg ujemang uba sing Mulieh udai ubri uba emsngi bansha kri ki kampat ba haka ba nado usnem syajar khandai spa anyo phopra hado usnem syajar khandai spa khandai phausa ula julong komu MDC bat CEM ka GHADC nang tapat haus nem syajar khandai spa khandai phopra bat haus nem arajar lai ula long uwei na kinong mikmat jong ka Jowai constituency hayeng dorbar tauan ka Meghalaya Legislative Assembly bat hapok kini kisnem lajit banlong kum menteri ka Sarkar Jilla bapet ya katanat forest PHE bat kiwe uba sing Mulieh hadu kasngi baun no ya ka pertaishong basa hapok ka Bharatiya Janata Party ulabat kum state secretary jong ka BJP nang ta ulabat kum chairman jong ka manifesto committee bat ulong ru uwei naki kertong jong ka BJP banyak hun ya ka MLA election ka banlong house name arajar arpolai ka Jingleh Burom Khatduh yu uba sing Mulieh la benlong menta kasngi palai da ka ba penlong ya ka jing yalang haga jing sakhilang upat ba babun balang najan bat najengai haying keme jong u hasnong yalong haga ba kinong yalam na kiseng baper kentop ka Meghalaya BJP senrat yalong dong luti tu ber yalong ex MDC GHADC bat kiwe kilapen pau ya kajing Sngewlem bat kila nyau tang bat pen kenmau yaki kam ki ba uba sing Mulieh ulale haga dong karan ka district ka Jingleh hakipor balalen nalor upat ba babun balang lawan sakhiru da MLA ke BJP uba sanbor shulai bat state president ke BJP uba Ernest Mauri kata kamu buru kamu kon yang serat uyeng skem agar nongrim bahwa kamu ida praktisi kamu ikon yang nyentri bahwa uman kunyi hiu upah hayung ikon kata kamu orang ba kita bau pendiam pentok yang kami kamsen teman ukni yang gayu bat kamjo teman upah hayung pendiam pentok kat wa emi bor ibut yang o aki kon ikti yang o kini man duti nuksa ko bhatam ko wangai o kam gayung gasem kam ikon ikti ubut kamjo lang yi ubut ini nuksa wa dalayu agi niki hatin ini ulang emu anik laksana patai